Piareerluinnaqqilerput immikkoortup aappaanut aallartinnissaminnut, tassa K-1933 marlunngorlutik siuaqqapput. Eqaluk 54 ataataqasut, uani tassa muminnermi iluatsillugu K-33-miut ataatsimik paarlaasimapput, tassa anisimavoq nummer 15, Aputsiaq Nathansen, isertinneqarlunilu nummer 3, Patrick Larsen. Iserpoq nummer 3, Patrick Larsen. Eqaluk 54. Iluatsinngitsoorpaa K-33 tiguaa. Maria Petersen, siumut, isimmippaa. Erik Val Hansen, arsaq siuffigalugu aqqarmik siumut, akeqqamik tunisiinnarlugu. K-33-miut arsamik tigummiarput, Angula Kielsen. Pini Abelsen uterteqqillugu. Jens Adolfsen, Patrick Larsen. Aqqanut. Eqaluk 54-imilli arsaq siulliuffigineqarluni. Inuuteq Petersen, kiumakanneq Erik Val Hansen. Tunumut, nummer 14, Paul Simpson. Saamiata tungaanut ingerlateqqillugu Paul Simpson uterteqqinnaarpoq, qeqqanut. Talerpiata tungaanut Erik Val Hansen. Ingerlatiinnaallugu talerpiata tungaanut nummer 5, Malik Andreasen. Periarfissarsiorpoq. K-33-miulli arsaq siulliuffigineqarpoq, Jens Adolfsen siumut. Tunniullugu arpatassinneqarpoq nummer 6, Pini Abelsen. Pini periarfissarsiorpoq. Suli aajuna arsaq tigummillugu uterteqqillugu aammalu nummer 11, Inuk Knudsen, tunilluavikkaluarpaa. Inuk Knudsenip iserteriarakkani iluatsilluinnginnamiuk målit uniulaarpai. Eqqorluanngitsooramiuk arsaq. Torrallavillugu Pini Abelsenip tunniukkaluarpaa utimulaaq. Erik Val Hansen, målspark. Siumut. K-33 anivoq Aputsiaq Nathansen, nummer 15, iserluni nummer 3, Patrick Larsen. K-33 arsamik ingerlatsipput, kisianni Eqaluk 54-imit ingerlaannaq arsaarneqarlutik. Inuuteq Petersen, siumut, arpatassippaa Atsiaq Gideonsen, Atsiarlu! Gideonsen isertitsivoq! Taamaalilluni unammisut naligiissilerlugit K-33 marloraqqasoq, Eqaluk 54 marloraarpoq, minutsit 47, 30 sekundillu massakkut ingerlareersut. Tassa qeqqani arsaq tigoriasaaramikku Eqaluk 54 taamaalillutik K-33-kkut assersuisui piareeqqanngitsunik takusinnaavarput. Atorluavillugu. Målmand kiserngoruullugu isertippaa periarfissingavillugu målmandittut Maria Petersen. Aqqassaq Samsen arsaq tiguaa. Rafael Samsen, talerpiata tungaanut, Malik Andreasen. Nummer 10, Niels Ole Simonsen. Qeqqanut Malik Andreasen. Malik siumut. Inuuteq Petersen arsaq iluatsinngikkaluarpaa utertillugu Malik Andreasenimut, siumut arpatassippaa. Nummer 20, Atsiaq Gideonsen. Atsiaq Gideonsen feltip iluanut, straffesparkfeltip iluanut iseeraluarpoq arsarlu annaallugu. K-33 siumut, nummer 6, Pini Abelsen. Angula Kielsenimut. Tunniullugu. Qeqqanut uterteqqilaarlugu. Jens Adolfsenip talerpiata tungaanut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnagu. Aputsiaq Hansen talerpiata tungaanut tunniussavoq. Jens Ole Isaksen tunillugu. Qeqqanut Inuk Knudsen uterteqqillugu Jens Ole Isaksenimut. Saamiata tungaanut. Jens Adolfsen uterteqqillugu Patrick Larsenimut. Patrick Larsen siumut. Uterteqqillugu Jens Adolfsenimut. Arsaarneqarpulli. Atsiaq Gideonsen arsamik tigusilluni ajoqusernerami. Eqaluk 54, talerpiata tungaaninngaanniit frispark. Isummissalluni piareersarpoq Niels Ole Simonsen. Taakku feltip siutinnguit piareersarput. Eqaluk 54. Niels Ole Simonsen, siumut, feltip saavani, Inuuteq Petersen tunivaa. Inuuteq Petersen talerpiata tungaanut periarfissarsioreerluni arsaq annaavaa. Jens Adolfsenimit, kisianni tioqqillugu. Inuuteq Petersen qeqqanoorsuuvoq. Rafael Simonsen periarfissamik tunitikkaluarpoq. Immikkoortup aappaata aallartinnerani assut Eqaluk 54 saassussaqattaarput. K-33 arsamik ingerlatsipput. Aputsiaq Hansen, Patrick Larsen, Jens Erik Adolfsen. Niels Ole Simonsen arsaq tiguarlugu tunumut Erik Val Hansenimut. Malik Andreasen talerpiup qeqqanut uterteqqillugu Aqissaq Simonsen. Ingerlaannaq aamma Malik Andreasenimut utertippaa. Malik Andreasen siumut. Atsaq Gideonsen. Qeqqanut piareersarsiorpoq, salloqittaaq alaanngualaarluni. Siumut, arpatassigaluarpoq, iluatsinnagu. Niels Ole Simonsen. Inuuteq Petersen. Rafael Simonsen. Aqissaq Simonsen, iluatsinnagu, iluatsippaa tunisani, kisiannili arsaarneqarput K-33-minngaanniit. Jens Ole Isaksen, talerpiata tungaani, uterteqqillugu Aputsiaq Hansenimut, Aputsiap siumut, arpatassiilluni Inunnguaq Kirone Enoksenimut, kisianni siulliuffigineqaqqipput. Eqaluk 54-imit aamma K-33 tioqqippaat. Inuk Knudsen, saamiata tungaanut, arpatassiitigerigaluarpaa. Malik Andreasenimilli siulliuffigineqarluni arsaq alisinnavaa. Ja, Benny Abelsen tunerigaluarpaa. Aana takussavarput periarfissaq aatsaannguaq Eqaluk 54-imiut pissarsiarisaat. Taamaalinaani aamma K-33-miut paarlaaqqinnialerput, isertussaalluni aana piareerpoq Salik Zebulonsen. K-19 nummer 7. Paarlaalerput anissaaq nummer 18, Inunnguaq Kirone Enoksen. Aniartorporlu. Ilissaaq nummer 7, nummer 33, Inunnguaq Kirone Enoksen. K-33 suli periarfissarsiorput. Saamiata tungaani Jens Erik Adolfsen qeqqanoorigaluarpoq. Anisinneqarporlu arsaq. Eqaluk 54-imit taamaalillutik K-33-miut indkastertussanngorput saassussarfimmi. Saamiata tungaani qeqqanoorisarfiup eqqannguani. Eqaluk 54-iminngaanniit siulliuffigineqarluni. K-33. Aqissaq Simonsen peeriaraa. K-33 attarlugu anisikkaa, Eqaluk 54, talerpiata tungaaninngaanniit indkast, Malik Andreasen siumut Inuuteq Petersenimut, Inuuteq periarfissarsioreerluni arsaannaavaa. Patrick Larsen uterteqqillugu målmanditumut Maria Petersenimut. Patrick Larsen siumut Jens Erik Adolfsen. Uterteqqillugu Jens Erikimut. Patrickimut ingerlateqqillugu, Patrick qeqqanut Inuk Knudsen. Aatsaat isertoq K-33-mi aana arsamik tigusivoq. Salik Zebulonsen arsaarneqarporli Eqaluk 54-imiunit. Aqissaq Simonsen siulliuffigalugu. Tommy Christoffersenimut, Tommy Christoffersen akornuserneqarluni, akornuserneqarluni, frispark, Eqaluk 54-imut. Soorluuna Eqaluk 54 muminnermi oqaluulluarsimasut. Ja, eqqartuilluarsimapput qanoq uunga unamminermut uteqqissanerlutik tamannalu minutsit arfineq-qulit iluannguliusut siulliit takutippaat saassussiinnapajaarput. Baanimut iserluarput. Suu. Eqaluk 54, siumut, tuniseraanili. Målmandiup K-33-mi Maria Petersenip arsartiguaa, iliminillu tunisassarsiorpoq, siumullu isimmillugu, qeqqata nalaanut, qutsiakkut. Malik Andreasenimik niaqumik siulliuffigineqartoq. Angula Kielsen niaqummillugu. Salik Zebulonsen. Suli K-33, Jens Erik Adolfsen. Takanneqarpoq. Malik Andreasenimit. Ikusimminik apugantiarpaa. Ja. Taamaattumik frispark K-33-mut. Qanorissallutik piareersarput, aajuku K-33-mi soorlu uku aamma paarlaaqqinniartut. Nummer 8, Hans Knudsen. Veteranertaat. Ja, toqqartaat aajuna. Tassaanikkunni fyrrelerpaluppoq. Nummer 4, Aputsiaq Hansen. Iserlunilu. Nummer 8, Hans Knudsen. Aniartorpoq. Ilu Kleist. Jens Knudsenilu isertinneqarluni. Tassa Piorpa Lynge Hansen aamma K-33 kiimmeqataasarnikuuvoq. Qanorneqarpoq K-33. Aajuna periarfissarujussuaq. Ai, iluatsingajalluinnaraluarpaat. Eqaluk 54 peerneqarpoq siumut. Ja. Annikitsuarannguamik attorsimasuunik isertissimasinnaagaluarpaat kisianni. Rafael Simonsen siumut Inuuteq Petersenimut, Inuuteq Petersen saamiutoorni Tom Christoffersen. Arsaq Rafael Simonsen. Arsaq annaavaa, aqinarlugu. Patrick Larsen, arsamik siulliuvoq aana. Taakku. Nummer 8. Inuuteq Petersen, nalavoq. Taamaattumillu Jens Adolfsenip arsaq anisippaa. Unitsinneqarniassammat arsarneq. Annersimarpasikkami. Aporpasikkamik arsaq pilernngunnerani. Indkast. Ilimanarpoq aamma tassa timersortartorpalaarlutik tunniussavaat Eqaluk 54-imiit K-33-mut, aajuna aatsaannaq periarfissaq K-33-miut takussavarput. Qeqqaninngaanniit aajuna Angula Kielsenip. Periarfissarujussuaq pissarsiaringajalluinnaruarpaa. Ataqananguaq Atsa Gideonsen. Timersortartorpalartumik indkast. K-33 arsaq tunniuppaa massakkut. Jens Ole Isaksen siumut. Aqutassigaluarpoq Erik Val Hansenimit siulliuffigineqarluni. Anillugu taamaattumik K-33 saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit indkastertussanngorput. Hans Knudsen, arsamik. Ilimmut. Tunniussivoq, iliminut, Angula Kielsenimut. Angula, talerpiata tungaanut, iserteqqillugu Hans Knudsenimut. Utimut Jens Ole Isaksenimut, Jens Ole, saamiata tungaanut. Jens Adolfsen, qeqqanut. Tunniuteqqillugu. Pinia Abelsen. Aallerneqarmalli frispark aammalu mianersoqqussummik nummer 20. Atsa Gideonsen. Tunineqarpoq. Tassa muminnermi oqarfigiartorneqaraluarpugut Christofferseniusivoq kisianni. Inuttaa nammineq aperalugu Gideonseniuvoq ila. Suu. Jens Ole Isaksen, qeqqanoorissalluni. Piareersarpoq. Niaqummalluuli siulliuffigivaat, Eqaluk 54-ermiut, K-33-miullu suli tigummivaat, qeqqanut aamma niaqummeqqinneqarpoq Eqaluk 54-imit. K-33-miullu suli arsaq ingerlappaat, Jens Ole Isaksen talerpiata tungaanut, utaqqisimavorli. Angula Kielsen talerpiata tungaani. Sinaani dommeriusup Aputsiaq Larsenip arfalasuaqqani qullarpaa. Eqaluk 54, saamiata tungaanut frispark. Siumungaatsiaq. Hans Knudsenimit niaqumminneqarpoq. Eqaluk 54-iminngaanniit tiguneqaqqilluni. Nummer 14, Paul Simonsen, arsaq anisinneraa, K-33, saassussarfimmi talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Minutsit 58 ingerlareerput. Uani unamminermi. Halv time sinnilaannguarlugu suli amigaataavoq. Tamarmik marluaqqapput. Isiginnaartut nippallattaapput. Illersuisui tamarmik nippiasaqattaarput. K-33 arsamik periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut. Patassaarneqarpoq saamiata tungaani Jens Adolfsen. Periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorinissamut aammalumi siulleqaangerlugu qeqqanoorlugulu. Iluatsinngitsoorpaalu iserteriaraluarnera Jens Ole Isaksen talerpiata tungaani arsamik ingerlatsivoq qeqqanooriniassalluni kisianni arsaq Eqaluk 54-ermiunit anisinneqarmat qeqqanoorussanngorput hjørnertik K-33-miut aamma paarlaaqqinnialerpoq K-33-miut aajuna isissalluni piareeqqavoq Erni Thielesen. K-33 paarlaalerput anissaaq. Nummer 21. Uani takusinnaanngilarput kina aniniarnersoq aajuna aggerpoq. Iserluni nummer 10, Erni Thielesen. Aniartorpoq nummer 21, Jort Nielsen. Iserlunilu nummer 10, Erni Thielesen. Takanna, aqqanerulissallutik, K-33-miut. Taaqapput. Tiakut qeqqanut. Periarfissarujussuaq, pissarsigaluarpaat. Asserneqarpulli Eqaluk 54-imiunit, Erni Thielesen, qeqqanut. Aputsiaq Hansen, talerpiata tungaanut, aamma qeqqanooqqinneqarpoq. Kisianni utaqqisimavoq K-33-mi siukkaat Salik Sebulonsen. Aamma Eqaluk 54 paarlaaqqinnialerput. Anivoq nummer 20. Anivoq nummer 20, Atsaq Gideonsen, iserlunilu nummer 11, Anton Salomonsen. Eqaluk 54. Feltip silatinnguani frispark, Erik Paul Hansen, siumut. Iseqqammertoq Anton Salomonsen. Thomas Christoffersen. Talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Siumut Inuuteq Petersen tunillugu feltip silatinnguanut qeqqanut tunniuppaa. Nummer 10, Niels Ole Simonsen, periarfissarsiorpoq måleriarluni asserneqarluni. Nallaannaq Maria Petersen, arsamik tigusariarluni. Talerpiata tungaanut Hans Knudsenimut tunniullugu. Siumut tunniullugu arsaarneqangajappulli Eqaluk 54-imiunit. Jens Ole Isaksen målimut uterteqqillugu, aamma Jens Ole Isaksenimut tunniuteqqinneqarpoq. Talerpiata tungaanut siumut arpatassinneqarpoq. Ingerlaannarli Eqaluk 54-imiunit peerneqarluni. K-33 indkast. Hans Knudsen. Siumut. Inuk Knudsen. Tunniulerpaa. Inuk Knudsenili frisparkiliorsimavoq. Ajuttaagami. Saneqqukkiartornermini qaangereerlugu aana aaqqillisinnaatut takussavarput. Ersigikkaluartoq kisianni. Ja. Tassa saneqqutilerlugu taliminik ajakkamiuk. Taamaalilluni Eqaluk 54, saamiata tungaaninngaanniit Erik Val Hansen, frispark. Siumungaatsiaq, Inuuteq Petersen. K-33 arsaq siullerfigalugu. Eqaluup arsaq tigoqqikkaa Anton Salomonsen periarfissarsiorpoq, kanumikanneq Aqissiarsimassaq arsaq annaallugu. Ingerlaannaq Inuk Knudsen siumut arpatassillugu Salik Sebulonsen, Salik målmand kiserngorusuinerpaa aammalu iserteriarlugu målit napasuat eqquinnavillugit. Sakkortuatsiarsuarmik iserteriaraluarpaa torravimmik Salik Sebulonsenip. Målit napasuat takussavarput uani. Arriitsinnaani. Assut sukkarpasippoq taanna nummer 7 aatsaannguaq isertoq Salik Sebulonsen. Aajuna takussavarput. Iserteriarpaalu aana. Arriitsinnaani. Sakkortungaatsiartumik iserteriaraluarpaa. K-33 suli arsaq tigummivaat, Jens Ole Isaksen periarfissarsiorpoq. Saarneqarlunili. Iserteqqillugu Hans Knudsenimut. Siulliugaluarpoq. Hans Knudsen, talerpiata tungaanut. Thomas Christoffersen. Arsaq annaavaa. Aputsiaq Hansen. Eqaluup arsaq tigoqqillugu. Thomas Christoffersen, qeqqanut tunniussani iluatsinngikkaa. Arsaq tigoqqillugu Eqaluup 54. Arsaq qeqqanut. Ja, Angula. Jens Ole Simonsen frisparkiliorpoq. Angula Kielsen naalleramiuk. Jens Ole Isaksen frisparkissalluni aana piareersarpoq. Minutsit 54 ingerlareerput. Eqaluup 54 arsaq siulliuffia Erik Val Hansen, siumut Tommy Christoffersen. Tunillugu Tommy Christoffersen siumut aqikkaluarpaa iluatsinnagu, akeqqamik tunniutiinnarlugu. Jens Ole Isaksen, Hans Knudsenimut, talerpiata tungaani. Siumut arpatassillugu nummer 10, Inuk Knudsen. Iluatsingajalluinnaraluarpaat. Aqissaq Simonsen. Arsaq ingerlatsiinnarluni iluatsinngikkaluarlugu. Qeqqani assut unammissutigeqattaarpaat arsaq. Suu, paggattajorput. Talerpiata tungaani. Jens Ole Isaksen. Siumut arpatassillugu. Aap. Soorluuna frispark, ja. Uani arpakaatileruttortoq silatinnguani feltip dommeri sikkerpoq Kasper Bro Rasmussen. Uani qaqqua aamma Paul Simonsen. Ja, soorluuna mianersoqqussummik taavigineqassasoq, aap. Arsarneq sukkasuumik ingerlanneqarpoq. Soorluuna ajugaarusussuseqarlutik arsaleramik tuaviorpallaaleqqisut. Suu, immaqa eqqisseriarlutik arsaraluarunik chancen qaninnerulissagaluartut. Suu, imatut ilatik imaluunniit akeqqatik siuarseeqqaalaarlugit qarmaqqaarneq ajoramikku utertilaarlugu målmandimut arsaq attortilaaqqattarlugu inissaqarlualernissaq utaqqillugu. K-33, Inuk Knudsen. Qeqqanoorissalluni aammami isertereersinnaavaa, saamiorpasippoq. Periarfissaq ammavoq. Aamma tassalu isertillugu Inuk Knudsen torrallavillugu assersuisut qaangerlugit. Arriitsinnaaq takulaassavarput, tassa ungasinnginnami aamma isertereerneqarsinnaagami qeqqanoorlugulu. Toqqaannartumik isertereerlugu frisparkimik isertippaa. Torrallavillugu. Aamma Inuk Knudsen. Takusinnaavakka Eqaluk 54 taarsiinissaminnut piareersartut. Minut 67 ingerlareersut. Nummer 22 iserpoq, nummer 17 anilluni. Arriitsinnaaq takuarput, inissilluarlugu målit teqeqquat nalaatigut Inuk Knudsenip isertippaa. Eqaluk 54 taarsiipput. Iserpoq nummer 17, Aqissiaq Simonsen, anilluni. Naamik, 22. Iserpoq Nuki Frederiksen, anilluni nummer 17, Aqissiaq Simonsen. Nuki Frederiksen iserpoq. Eqaluk 54, arsaq paarnippoq, nummer 10, talerpiata tungaanut. Malik Andreasen arpatassinnarpoq. Feltip silatinnguanut, periarfissarsiorpoq. Salloqittariaqalaarluni qeqqanoorpaa, kisiannili K-33 målmandia toqqaannarlugu. Maria Petersen, arsaq tigullugu. Ingerlaterujoqqaarpaa. Talerpiata tungaanut, Hans Knudsenimut. Iluullugu, Hans Knudsen, iserteqqillugu Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen, siumut. Aatsaannguaq isertitsisoq, Inuk Knudsen. Periarfissarsioraluarpoq arsarlu katallugu. Inuuteq Petersen, periarfissarsiorpoq. Salloqittariaqalaarluni aportarnerarpoq. Taamaalluni Eqaluk 54, saamiata tungaaninngaanniit frispark. Taakku aningaatsiarsimagunarami suli nalavoq, seeqquni passuppaa. Aana aamma takusinnaavarput assimi Rafael Simonsen aamma suli issiavoq. Inuuteq nikueqqippoq. Sulili Rafael Simonsen. Taakku ilaminik passunneqarpoq. Minutsit 69 ingerlareerput. Uani unamminermi K-33 pingasoqaqqallutik siuaqqapput. Eqaluk 54 marloraaqqasut. Soorluuna Rafael Simonsen qilusooqqasoq. Ja. Taamaappasippoq. Uanga avannaamiutorlu noqartoortoq. Suu. Aamma silaannaq nillilaartarami. Aamma soorunami tassa unamminnginnermi unnukkuani soorunami ullaakkut aamma imertorluartarnissaq pisariaqarpoq timimik pisaartittaramiuk, taamatut Silami arsartussaatilluni. K-33 periarfissarsioraluarpoq arsaarneqarpulli. Niels Ole Simonsen avataaninngaanniit isertitseriaraluarpoq, mål qulaatinnguaraluarlugit. Eqaluk 54 isertitsinissamut periarfissaq tunisikkaluarpoq, kisianni mål qulaatilaannguatsiarlugit. Mette Gert Petersen arsaq tigoriarlugu aana inissippaa. Målsparkissalluni. Minut tunniullugu Inuk Knudsenimut, Niels Knudsenimut, talerpiata tungaanut arpatassinneqarpoq. Salik Sebulonsen, Salik periarfissarsiorpoq, aatsaannguaq takuarput, isertitseriarsinnaa aammalu, tunniulluarlugu aamma, periarfissarujorujorujussuaq. Eqaluk 54 målimiittoq Nguujup Petrussen annaassilluataavissarpoq. Ja, Angula Kielsenip kiserngorullugu sakkortoqisumik iserteriaraluarpaa, aajuna arriitsisinnaaneq takussavarput. Salik Sebulonsenip tunigamiuk aajuna. Ja, takussavarput aajuna, taku sakkortoorujussuarmik iserteriaraluarpaa. Nguujup Petrussen anillalluataaraavilluni siumut. Suu. Alloriaatigalugu tigigami. Annaalluataavissarpaa. Suu. Målmandiusaravilli aamma arni. Immaqa nersualaartariaqassavat. Torrattappattaaqimmagu Nguujup. Tassa aqitsilinnginnerani sassalaarnini taanna iluaqutigivaa. Aqitsinissaanut ajoquserlugu. Jens Adolfsen indkasterpoq, siumullu arsaq isimminneqarpoq. K-33-miunit iserteqqinneqarluni målimut. Eqaluk 54. Nummer 11. Anton Salomonsen, saamiata tungaanut. Tunimukanneq. Malik Andreasen ingerlasinnaalluni siumut arpatassigaluarpoq. Iluatsinngikkaluarlugu Eqaluk 54 arsaq tigoqqippaa. Malik Andreasen. Saamiata tungaanut. Paul Simonsen. Ingerlateqqinnaallugu. Tunniutiinnarlugu aamma uterteqqippaa Paul Simonsen arsaq paarivaa. Målimiittuminut Nguujup Petrussen. Ingerlaannaq Nuki Frederiksen arsaannaavaa. Angula Kielsen målmand kiserngorutinngajalluinnaraluarpaa, iserteriarlugulu tunniuppaa aamma torrallavillugu nummer 6, K-33-mi. Pini Abelsen, tunivaa Angula Kielsenip ingerlaannarlu. Pini Abelsenip målit sannerutaa aqqusaarlugu isertippaa. Taamaalillutik K-33 sisamaraarput. Eqaluk 54 suli marloriaqqasut, minutsit 72 ingerlareersut. Arriitsinnera takoqqilaassavarput, aajuna nummer 9 Angula Kielsenip Pini Abelsen tunillualaappaa, Piniallu arsaq eqqorluaqalugu. Målmandi periarfissinngillugu isertippaa. K-33 sisamaraartillugu isertitsisuuvoq Pini Abelsen nummer 6. Eqaluk 54 aallarteqqippoq. Erik Val Hansen, talerpiata tungaanut, Malik Andreasen. Siumut, Anton Salomonsen. Siumut, Inuuteq Petersenimut, Inuuteq Petersen periarfissarsiorpoq, qeqqanut tukanneq, Nuki Frederiksen. Arsaannaavaa. Jens Adolfsen periarfissarsioraluarpoq, arsaarneqarporli. Aputsiaq Hansen, talerpiata tungaanut, Hans Knudsen tunineqarpoq. Siumut arpatassiissutigineqarpoq Salik Sebulonsen. Paul Simonsenilli arsaq siullerfigillugu niaqqamik pereeraa. Aasiinnarlugu K-33. Talerpiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorpoq. Jaama. Saassussarfimmi K-33 talerpiata tungaani takanna Inuk Knudsen qeqqanooriartorluni. Qeqqanoorlugu niaqumminneqarporli Eqaluk 54-ermiunit Hans Knudsen siulliuffigalugu qeqqanooqqippaa. Aamma Patrick Larsen niaqummillugu qeqqanoorigaluarpoq. Nguujup Petrussenillu arsaq tiguaa. Siumut miloriullugu. Saamiata tungaanut Rafael Simonsen. Tassa minutsit 15-it sinnilaarlugit amigaataapput, suli periarfissaqarput. Eqaluk 54-ermiut unamminermi angummateqqinnissaminnut, kisianni Minutsit kingulliit K-33 arsarluarnerujussuugami saassusseqattaarnerupput ulorianarnerullutillu. Jens Ole Isaksen, Patrick Larsenimut. Patrick Larsen, saamiata tungaanut, Jens Adolfsenimut, Jens Adolfsen, kisianni arsaarneqarpoq. Malik Andreasen. Jens Ole Simonsenimut. Luki Frederiksen. Ingerlaannartumik Inuuteq Petersen isertitseriaraluarpoq. Målilli uniorlugit. K-33 målspark. Malikiaq Petersen, arsaq tigoriarlugu takanna. Inissikkiartorpaa målsparkernissaminut. Minutsit 15 kisinngortut K-33 taamani siuaqqaannassaguni. Immaqa arsarneq eqqissisilaarlugu arsaq paariniarsaralugu. Suu. Tunioraltik. 3 point. Periarfissarsingajalluinnaruarpoq Eqaluk 54. Uani apoqqunaramik. Hans Aage Kleist. Anne Thielesen. Aamma Hans Aage Kleist. Takussavarput. Aana massavarpoq annertuumik annersimannginnaq Hans Aage Kleist. Eqaluk 54. Tommy Christoffersen. Arsarfiup qeqqaninngaanniit frispark. Siumut. Sakkortungaatsiartumik. Målit uniulaanngorlugit arsaq anisiinnarlugu. K-33 målspark. Tassa taamaattut frisparkimi inuttanut tuniseriarnerit atorluartariaqaraluarput. Suu, taamatut kinguarsimalluni. Ja, minutsit ingerlapallattaramik taamatut siuaqqasut ulaperujussuarnik ajoramik. Suu. Ingerlaannaq aallartinnissaanut paasinartumik. Eqaluk 54. Nuki Frederiksen, arsaq naavaa. Erni Thielesen, K-33, talerpiata tungaani, periarfissarsiorpoq. Angulak Kielsen, Salik Sebulonsen, saamiata tungaanut, Pini Abelsen, aatsaannguaq isertitsisoq, periarfissaqqilerpoq. Aammalumi, ja, iserteqqillugu. Stolpi eqqoriarlugu aajuna. Pini Abelsen, tulleriinnarnik isertitsivoq. K-33 tallimaartillugu, minut 77 ingerlareersut. Unammineq aallartilersoq tassa eqqaavarput anguniukkamik. Kujataani pissartanut aajuna arriitsillugu, ja, stolpi eqqoriarlugu arsaq iserpoq. Pini Abelsen. K-33 anguniunnermi 6-2-mik ajugaanikuusimavoq. Soorlu una taamaaliortoqaannaasoq. Ja. Tassa Eqaluk 54 malunnarmik aamma amerlatsikkamikkit siukkatik måli ukua pissarsiarusullugit nammineq najartornerani taamaammat K-33 inisseqarnerulaamik. Malik Andreasen, talerpiata tungaatigut, siumut Nuki Frederiksen, Inuuteq Petersenimut talerpiata tungaanut. Inuuteq Petersen, tanukanni ingerlalaarluni. Jens Ole Simonsen, Inuuteq Petersen. Arsaq qeqqanut tunniunneqartoq iluatsinnagu. Talerpiata tungaanut Hans Knudsenimut. Uterteqqillugu Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole tunisassarsiorpoq. Erni Thielesen. Saarneqarpulli Eqaluk 54-imit. Hans Aage Kleist. Qeqqanut Niels Ole Simonsen. Talerpiata tungaanut ingerlatiinnarlugu Malik Andreasen. Taqqalaanngualaarluni periarfissarsiorpoq Niels Ole Simonsenimut. Niels Ole Simonsen, Malik Andreasenimut uterteqqinnaalluni. Malik Andreasen tunniuterikkuni iluatsinngikkaa K-33 arsaq tigugaa. Inuk Knudsenip målmanditumut, Maliaq Petersenimut, Maliaq siumut. Salik Sebulonsen tunillugu aamma aana Angula Kielsen periarfissarsiorpoq. Suli periarfissaq malersorpaa kisianni Eqaluk 54-ermiunit arsaq anisinneqarpoq. Taamaattoq K-33-miut saamiata tungaaninngaanniit qeqqanoorujussuanngorput. Paul Simonsenimit arsaq anisinneqarpasippoq. Aana arriitsinnaartoq takussavarput, ja. Forsvar Paul Simonsen taavalu tassa Ngujuk Petrussen. Tassani oqaluinnassaq pisariaqaraluarpoq. Pinia Abelsen qeqqanooriussanngorpoq. Qanorpaalu. Peerneqarporli. Kisianni suli K-33-miut arsaq siulliuffigivaat. Nuki Frederiksen arsaq siulliuffigalugu. Salloqtaraluarluni arsaq annaavaa. Aputsiaq Hansen. Inuk Knudsen. Jens Ole Isaksen uterteqqillugu Hans Knudsenimut. Jens Ole Isaksenimut sinaanut tunniuteqqillugu. Siumut arpatassinneqarpoq nummer 10, Emil Tellesen. Aamma målmand kiserngorullugu isertippaa. Periarfissinngillugu målimiittoq nummer 10, Emil Tellesen, isertitsivoq. K-33 arfinileraatsillugu. K-33 arfinileraatsillugu. 30 ingerlareersut aajunaqitinnaartakussaarput. Emil Tellesen. Jens Ole Isaksenip siumut arpatassilluavikkamiuk Emil Tellesen. Aajuna. Målimiittoq periarfissinngillugu simmikkamiuk Emil Tellesenip isertippaa. Emil Tellesen immikkoortup aappaani iserluutaassavarput. Suu, assut. Aajuna, arriitsinnaartakussavarput. Qeqqanut aamma tunniussinnaarpasikkamiuk taamaammat. Suu. Målimiittoq. Taamaallaat qanormaa. Ataasiinnaq imaattorsinnaannginnami tunniutereersaarnissaanut aamma piareersimasariaqarami. Tassa taamaappoq målmandiulluni. Arsaq paarnittoq taavalu tunisassaarpat, tunisassaaq marsertariaqarami. K-33. Arfinilereertik tassa siuaqqapput, minutsit arfineq-pingasut, sekundit 30 amigaataapput. Iqaluk 54. Assammik attorneqarsimammat frispark. Siumut. Paul Simonsen. Niels Ole Simonsen tunigaluarpaa. Arpatassillugu. K-33 målmandiata siullerfigalugu arsaq peeraa. Iqaluk 54, saaffiginnarfiup saamiata tungaaninngaanniit indkast. Hans Aage Kleist, tunniutiinnarpaa Tom Christoffersenimut. Nuki Frederiksen, Hans Aage Kleist, Nuki Frederiksen, arsaq uteqattaartippaat. Iqaluk 54, Malik Andreasen. Inuuteq Petersen. Periarfissarsiorpoq, salloqittalaanngualaarluni. Sinaaniittoq Tom Christoffersen tuneraluarpaa arsarli inortorlugu arsaaniinnartoq. K-33. Talerpiata tungaani indkast. Hans Knudsen. Ingerlaannaq tunniullugu Jens Ole Isaksenimut. Jens Ole Isaksen siumut isimmillugu Salik Sebulonsenimut kisiannili annaavaat. Nummer 11, Iqaluk 54. Anton Salomonsen. Ungasiakkajammik misiligaluarpoq målmandimut ajornanngitsoqqamik arsaq tiguinnaraa. K-33-miut arsaq Jens Adolfsenertaa saamiata tungaani ingerlappaa uterteqqillugu. Angula Kielsenimut. Periarfissarsiorpoq suli. Frispark K-33-mut. Jens Adolfsen sakattarneqarami. Aputsiaq Hansen arsaq inissippaa kisianni uani Jens Adolfsen frisparkissalluni piareerpoq. Qanorniarpasippaa. Tunniullugu Salik Sebulonsenimut kisianni Iqaluk 54-imit siulliuffigineqarpoq. Malik Andreasen. Siumut Inuuteq Petersenimut. Malik Andreasen. Siumut arpatassinneqarpoq. Nuki Frederiksen arpatassinneqaraluarpoq. Sikanneqarporlu målmandimilli siulliuffigineqarluni K-33 målmandiata. Siumut peeraa. Arsaq paggannerpoq. Iqaluk 54, nummer 10, Jens Ole Simonsen, arsamik ingerlatsiniartoq sikanneqarluni. Ajoquserneqarpoq frispark, aammattaaq, Iqaluk 54 taarsiilerpoq, isilerpoq nummer 13, Augustinus Simonsen, anilluni nummer 7, Rafael Simonsen. Tassa minutsit tallimat. Sekundit 30, taamaallaat amigaataapput. K-33 siuaqqalluarput arfinileraqqalluni, Iqaluk 54 marloriaqqasoq. Iqaluk 54, frispark, Erik Wall Hansen, tunniussaqarani. K-33 siulliuffigineqartoq. Arsaq siumut arpatassinneqarpoq Salik Simonsen, saamiata tungaanili Penia Abelsen aamma tunillugu. Aana Penia periarfissarsiorpoq qeqqanullu appakaanniarsaraluni. Kisianni arsaarneqarluni. Eqaluk 54. Inuuteq Petersen. Periarfissarsiorpoq. Niels Ole Simonsen. Inuuteq Petersen, Malik Andreasen, Inuuteq Petersen, qeqqanut Nuki Frederiksen, ingerlatiinnarlugu nummer 11, Anton Salomonsen, periarfissarsiorpoq, iserteriarpaalu, kisiannili målmandimut ajornanngitsuaqqamik tiguaa. Talerpiata tungaani tikissimaneqanngitsoq ilertik tunisimasinnaagaluarpaat. Hans Knudsen. Arpatassinneqarpoq talerpiata tungaani. Eqaluk 54-imiilli arsaq anisinneqarmat indkast K-33-mut. Tassa Anton, Eqaluk 54-iminngaanneersoq nummer 11, Anton Salomonsen, aappassaa taama misiliigaluarpoq. Ungasianinngaanniit kisianni sakkukitsuaqqamik. Imannak ingerlatittaarsimaguni tuniorallutik feltip silataani, aatsaallu. Suu, måleriarlutik, tassa, chance taanna. Talerpiata tungaani ileqaraluarput aamma tikissimaneqanngivissumik. K-33 periarfissarsiorput. Kisianni frisparkiliorpoq nummer 10, Arne Thielesen. Sannguaq isertitsisuusoq taamaattumik. Eqaluk 54 frisparkertussanngorput. Eqaluk 54. Erik Val Hansen, siumut. Niels Ole Simonsen arsaannaavaa. Paggannermilu. Eqaluk 54 arsaq tiguaa. Inuuteq Petersen siumut arpatassigaluarpoq. K-33-minngaanniit arsaq tiguneqarpoq. Inuk Knudsen siumut saamiata tungaanut arpatassiivoq. Salik Sebulonsen aana isertitseraluarpoq målillu niulaalaannguarlugit. Assut sukkavoq taanna nummer 7. K-33 isertinneqartoq immikkoortup aappaani Salik Sebulonsen. Arpatassiinerit iluatsittaverpaat Salimmut. Måleraluarpoq diagonalimik taaneqartartut målmand akianut. K-33 arsaq tioqqippaat talerpiata tungaanut Hans Knudsen tunineqarpoq. Hansip siumut. Niuteriagaa. Arne Thielesen frisparkiliorfigineqarpoq. K-33 paarlaaqqilerput, aajuna isissalluni piareeqqavoq nummer 23. K-33-mi taarsiissapput. Uani. Anillalluni nummer 5, Aputsiaq Hansen. Aputsiaq Hansen. Iserlunilu nummer 23, Ivik Birkholm. Isertinneqarpoq nummer 23, Ivik Birkholm. Ivik Birkholm. Uani holdkortimi nummer 33 allaqqagaluarpoq. K-33, talerpiata tungaaninngaanniit, frispark. Takanna piareeqqavoq. Inuk Knudsen, aamma iserteriarpaa. Tassa aammalu ala. Periarfissarujussuaq Patrick Larsen pissarsiaraluarpaa arsaq utersaarnerani. Målmandip akunngitsoorlugu arsaq utersaartoq Patrick Larsen. Isertitseraluarpoq målillu uniorlugit. Eqaluk 54, målspark. Tommy Christoffersen, taakku piareersarpoq. Siumut, qeqqa qaangaatsialaarlugu. Arsaq pinngunneqarnerani Inuuteq Petersen arsaq tiguaa. Siumut, Niels Ole Simonsen, arpatassillugu tunigaluarpaa kisianni arsaq aniinnartoq. K-33 talerpiata tungaaninngaanniit indkast. Tassa minutsit kingulleq aajuna aallartippoq, taavalu minutsiminngooq ataatsimik dommeri Kasper Bro Rasmussen unammineq sivitsussavaa, arlaannik pisoqariasaanngippat. Salik Sibolonsen periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut, sukkaqisumik aamma ingerlatsivoq iserteriarlugulu. Ungasianinngaanniit kisianni. Arsaq ingerlateqqaalaarsinnaagaluarpaa. Ja, taamaappoq. Inissaqaraluarpoq suli ingerlaqqinnissaminut. Suu, assut sukkavoq. Salik Sibolonsen. Eqaluk 54, målspark. Tommy Christoffersen, aratsinnissamini piareersarpoq. Paarlaanialerpoq aamma. Eqaluk 54. Målsparkeqqaarput. Simungatsiaq Patrick Larsen siullerfigalugu. Talerpiata tungaanut Hans Knudsen tunillugu. Eqalummi isertinniarneqarpoq nummer 51. Christian Titussen. Takussavarput angumerissanerat aajuna. Sekundit 45, K-33. Arsaq pissarsiaqqipaat Erni Thielesen. Kisianni aamma arsaarneqarluni. Eqaluk 54. Arsaq tiumagaat talerpiata tungaani. Anton Salomonsen. Siumut qeqqanut tuniseqarnili. Patrick Larsen, talerpiata tungaanut. Hans Knudsen, siumut. K-33 talerpiata tungaanut periarfissarsiorpoq. Frispark, K-33-mut naallerneqarami. Aamma mianersoqqussummik aajuna nittaavigineqarpoq nummer 15. Hans Aage Kleist. Aammattaaq tassa Eqaluk 54. Taarsiilerput anivoq Niels Ole Simonsen nummer 10. Mianersoqqussummik Eqaluk 54-imeersoq nummer 15, Hans Aage Kleist. Nummer 51, Christian Titussen. Taarsiissapput Eqaluk 54, nummer 51 iserluni Christian Titussen, anillalluni nummer 10, Niels Ole Simonsen. Immaqa aajuna kingulleq periarfissaq. K-33 qeqqanuulerpaat. Iluatsinnerpaat. Qeqqanut, aap, qutsiakkut aammalu periarfissarsingajalluinnarput. Aajuna dommeri tamaalisoqarmat sikkarpoq, unammineq naammassivoq, K-33 ajugaavoq. Arfinileraarlutik, Eqaluk 54 marloraartut. Unamminerup tullia aallartileriarpat, erniinnannguaq maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqikkumaarparput. Unammineq qulissaa K-33 aamma Eqaluk 54-imi ajugaasuuvoq K-33 6-2.